Pamiarsa, ring sajeroning ngraksa tur nglestariang adat miwah budaya Bali, muatan pisan panyarengan saking baga désa adat napi malih ring tengahing alikan jaman. Panyarengan pamréntah dahat kabuatang antuk ngukuhang kawéntenan désa adat tur nglimbakang poténsinyané saha daya saing malarapan ngukuhang SDM yowana. I Wayan Sukarsa, analis kebijakan pada bidang riset inovasi ilmu pengetahuan dan teknologi Badan Riset dan Inovasi Kabupaten Badung maosang, yowana pinaka panglantur bangsa ring tengahing kauripan désa adat patut kapikukuhang anutin alikan jaman sané sayan nglimbak. Pangukuhan SDM yowana mabuat pisan silih tunggilnyané sida kamargiang nglintangin antuk ngicénin beasiswa pendidikan saha pelatihan ring bidang-bidang kompetensi wiadin keilmuan makadi pelatihan hukum adat, manajemen organisasi, perencanaan dan tata kelola keuangan désa adat, saha pelatihan manajemen limbah terpadu. Beasiswa pendidikan sané kaicén ring jenjang S1 utawi yéning mrasidayang antuk jenjang sané agengan, sakadi ilmu hukum sané nyayubin hukum adat, ilmu ekonomi sakadi bisnis digital, ilmu agama, seni budaya, antuk ngwentuk kader generasi muda penerus sané profesional saha madué daya saing. Program pendidikan miwah pelatihan yowana sané kalaksanayang olih pamréntah maprakanti sareng Lembaga Pendidikan Tinggi Hindu polih prabéa nglintangin bantuan keuangan majeng désa adat tur tata pamarginnyané anutin petunjuk teknis sané nyabran warsa patut kaalokasiang ring sajeroning nyokong pamikukuhan SDM yowana désa adat. Bali Post nguningayang.